Ewangelii świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Rozpoczynamy miesiąc maj. To piękny, maryjny miesiąc, gdzie uczymy się od naszej Matki Maryi trwać w Panu. Słuchamy dzisiejszej Ewangelii, udajemy się na winnicę, patrzymy na winne krzewy, ich latorośle, jak są pełne owoców, jak są pełne pięknych winnych gron. Odkrywamy w słowach Jezusa, że Bóg pragnie, byśmy w naszym życiu przynosili owoc obfitszy. On pragnie, byśmy przynosili piękny owoc naszego życia, byśmy dokonywali czynów miłości, by to owocowanie miłością było obecne we wszystkich sferach naszego życia. Kluczem tego jest trwanie w krzewie winnym, czyli pozostawanie w duchowej więzi z Jezusem. Obraz krzewu winnego uczy nas, że z Jezusa możemy, jak winogrona z krzewu winnego, czerpać soki do naszego kochania braci. Nasze zadanie to stać się żywymi ikonami, obrazami Jezusa, tak, by ludzie, którzy na nas patrzą, mogli zobaczyć prawdziwe, jasne promienie miłości. Tylko nie porzucajmy Jezusa, nie odrywajmy się od tego życiodajnego krzewu. Bądźmy pokornymi latoroślami. Nie porzucajmy Pana, nie zrywajmy więzi z Nim. Latorośle odcięte od źródła duchowego uschną, umrą, a ich koniec będzie w ogniu. Będą wyrzucone, bezużyteczne. Matka Najświętsza jest tą latoroślą, co zawsze jest w głębokiej więzi z naszym Panem, z naszym krzewem, co daje soki do życia. Różaniec to czerpanie z Maryją sił z tej wielkiej winnicy Pana, gdzie On jest źródłem życia, gdzie karmi nas jak swoje latorośle krzew winny. Prośmy dziś za wszystkie dzieci pierwszokomunijne, by otwarły się na Jezusa, by przyjęły radosnym sercem Jego pokarm, chleb życia. Miesiąc maj to przecież maryjny miesiąc, ale też miesiąc pierwszych komunii świętych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.